Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana biulumihi wa barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kharajalan kejaba biqauli kelawan kaul ingsun bi khalitin kelawan lafal khalitin apa sing kejaba al mujawir wa huwa utawi al mujawir iku ma barang yatamayyazu kang bisa den bedakake apa ma lin nadiri maring wong kang ningali. Kaudin gambarane kaya kayu, waduhnin lan lenga, walau mutatayyibaini walau lan senajan ana apa udin waduhnin iku mutatayyibaini wangi karone. Dari redaksi khalitin itu musannaf mengecualikan dengan redaksi al-mujawir. Al-mujawir itu sesuatu yang bisa dibedakan oleh mata yang normal. Seperti halnya kayu dan minyak. Itu kan bisa dibedakan antara air dan kayu berbeda dan bisa dibedakan oleh mata. Oh ini kayu, oh ini air. Demikian juga minyak, walaupun terkesan campur, tapi secara penglihatan mata itu berbeda. Termasuk yang bisa dibedakan mata adalah wamin hulaniku tetap setengah sangking ma yatamayyazulin nadir iku al bukhuru bukhur dupa wa ing kasura lan senajan akeh apa bukhur wal doharo lan pertelo apa nahwurihi sepadane ambune bukhur khilafan halih nulayani li jam'in maring golongane ulama. Termasuk dianggap mujawir adalah bukhur. Bukhur itu kayu dupa yang memang wangi sekali. Tapi ini berbeda dengan pendapat sebagian ulama. Artinya kayu bukhur yang berbau sangat wangi dan dohuro nahwarihihi itu menurut sebagian ulama tidak dimasukkan ke dalam mujawir. Jadi gini, Khalid itu kan sudah diterangkan itu bercampur, sirup dengan air bercampur dan tidak bisa dibedakan mana sirup mana air. Demikian juga ma'ul wardi, air mawar. Ketika dimasukkan ke dalam air, itu tidak bisa dibedakan mana air mawar dan mana air. Makanya terus ada redaksi al-mujawir, kayu yang berada di dalam air atau minyak yang berada di dalam air. Secara kasat mata dilihat oleh mata normal itu tetap bisa dibedakan. Oh ini kayu, oh ini air. Makanya di dalam kasus bukhur itu khilafan li jam'in ketika doharo nahwarihihi. Seperti yang kita tahu, perubahan yang menjadikan air mutlak menjadi tidak mutlak adalah perubahan dalam sisi bau.
Jika bukhur itu baunya menyengat pada air, itu khilafan li jam'i. Letak khilafnya itu di situ. Kalau kayunya tidak masalah. Letak khilafnya adalah doharo nahwa rihihi, karena itu dianggap merubah sifat dasar air mutlak. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking mujawir aidon kelawan malih maon utawi banyu uhliya kang den panasake utawa uhliya kang den godhog fihi ing dalem ma apa nahwu burin sepadane gandum watamren lan sepadane kurma hai sulam yu'lam ing dalem sekira dinggon ora den kinaweruhi apa infisalu ainin pisae kahanan fihi ing dalem mak mukhalatotan kelawan nyampuri bi alam yasila gambare yen toh ora tumeka apa mukhalatoh ila haddin utawa infisal bi alam yasila gambare yen toh ora tumeka apa infisal ila haddin maring pelanggaran yahisu bihaisu yahdusu kelawan sekira dinggon anyar teko lahu kedue mak apa ismun jeneng akharu kang weneh kalmarokoti kaya dene dudoh utawa kuah. Jika termasuk dari hukum mujawir, yaitu air yang digunakan untuk memasak sayuran. Digunakan kalau di sini contohnya kan digunakan memasak gandum utuh itu loh, bukan tepung gandum. Atau digunakan untuk memasak kurma. Atau oke lah kita contoh Indonesia saja, digunakan memasak kacang-kacangan, kangkung, atau sop, kol, dan lain-lain. Itu status air tetap mujawir, artinya tetap air mutlak jika masih tetap sama, artinya tidak berubah sifatnya. Secara lebih mudahnya seperti itu. Sehingga air tersebut tidak disebut dengan nama baru, yaitu kuah. Ya ginilah, masak kacang kulit lah. Habis dimasak mateng, kacangnya disok, airnya ditiriskan. Nah, air itu jika masih apa ya, tidak berubah sesuatunya apapun, berubah karena kacang itu, maka air tersebut tetap suci. Karena proses memasak itu mujawir. Dan jika yang mujawir itu tidak mempengaruhi sifat-sifat air,
ya ndak apa-apa. Tuh. Walau syakalan lamun mamang sapa wong fi syai'in ing dalem suwiji-wiji amu khalitun ana toh utawi syai' iku mukhalid. Oh, ada huwa ya. Amu khalitun ana toh iku mukhalid huwa utawi syai' amujawirun utawa ana toh iku mujawir. Lahu iku tetap kedue syak hukmul mujawiri utawi hukum mujawir. Karena al aslu at-thaharah. Kalau diragukan ini mukhalid atau mujawir, ya al aslu al mujawir, karena al aslu dari air adalah at-thaharah, makanya dihukumi mujawir. Wa bi qaulilan kelawan qaul ingsun ghaniyun anhu, rupane qaul ghaniyun anhu apa mala yustahna anhu, ucapan mala yustahna anhu yaiku perkara kang ora iso ora layustahna kang ora semugih apa anhuma, sesuatu yang tidak bisa terpisahkan dari air, itu mala yustahna anhu. Kama kaya barang fi makorihi kang tetep ing dalem panggonan netepe banyu, wa mamarihi lan panggonan liwate banyu. Netepe banyu itu kulah ataupun apa itu jegongan apa ya, danau, itu fi makorihi. Wa mamarihi berarti sungai atau lain sungai lah. Mintinin bayane saking tin ndut watul habin lan ganggang mutafataten kang rusak ajur wakibritin lan gamping. Itu semua bagian dari makorihi wa mamarihi yang dimaafkan. Kok yang dimaafkan? Yang memang air tidak bisa terpisah darinya, karena itu bagian dari air. Wa katawayuri lan kaya dene owah bitulil muksi kelawan suwene meneng au bi aurakin utawa kelawan pira-pira godhong mutana siroten kang nyampuri nglabeti binafsiha kelawan awak dene aurak wa intafatata lan senajan ajur apa aurak godhong wa baudat lan adoh apa syajaratu wit anil mai saking banyu. Termasuk juga bagian mala yustahna anhu diperluas pada berperubahan karena tulil muksi. Air sumur yang sudah lama sekali itu kan baunya kurang enak. Lah itu termasuk mala yustahna anhu. Artinya air tersebut tetap statusnya mutlak. Atau perubahan sebab dedaunan yang jatuh dengan sendirinya ke dalam air, itu juga dimasukkan dalam pembahasan mala yustahnaan anhu. Itu kan ad-dararu yuzalu kan, taghayyur bitulil muksi auraken mutana siroten binafsiyah, itu kan ad-dararu yuzalu. Jadi ya bagaimana bisa menghindar memang seperti itu. Makanya masih digolongkan ulama kepada mala yustahna anhu, yang berarti statusnya tetap air mutlak. Ini pembahasan lain. Au binatsin utawa sebab najis. Jadi air statusnya menjadi tidak mutlak karena perubahan yang karena statusnya kena najis. Wa ing kolalan senajan kidik apa taghayyuru perubahan owae. Walau kanalan senajan ono apa almau banyu kasiron iku akeh aikul lataini tegese punjul rongkulah, tegese rongkulah au aksara utawa luweh
akeh fi suratai tahyiri ing dalem surah lorone owah bitohiri kelawan barang kang suci wan najasi lan barang kang najis. Ini kita bedakan dari dua sisi. Perubahan air sebab najis, walaupun perubahannya sedikit. Kalau perubahan air sebab najis itu berarti kita pembahasannya airnya banyak. Berarti pembahasannya airnya banyak. Dan fi suratai tahyiri bitohiri wan najasi ini sudah keluar au binajesin, tapi sedikit ada persambungan. Maksudnya gini, ketentuan dalam ma'ul kasir aikulataini au aksara itu perubahannya berlaku pada baik perubahan disebabkan oleh sesuatu yang suci atau perubahan yang disebabkan oleh sesuatu yang najis. Keduanya perubahan tersebut menghasilkan air tidak mutlak, walaupun statusnya kalau taghayyur bitohir itu masih suci, bisa digunakan untuk hal lain selain bersuci. Kalau perubahannya sebab najis, ya tidak bisa digunakan kecuali hal-hal yang membutuhkannya, seperti menyiram tanaman. Kalau bitohir kan bisa untuk masak, bisa untuk mencuci baju yang tidak najis ya. Kalau perubahannya sebab najis ya untuk siram-siram tanaman atau apa. Wal kullatani utawi rong kulah bil wazni kelawan timbangan, kelawan abote khamsumiati ritlen iku 500 kati bahdadiyen kang bangsa bahdat takriban ing dalem kira-kirane utawa kelawan kira-kirane. Kalau jenengan bayangkan ritlen bahdadiyen, bayangkan saja ya. Kalau gambar pastinya saya kurang bisa mencari, gambaran saja. Orang pasar itu sebagian masih menggunakan takaran untuk mengukur beras 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo itu pakai takaran. Istilah desone itu pun. 1 pun 1 kilo, 2 pun 2 kilo, 3 pun 3 kilo. Itu orang pasar. Ya seperti kaleng lah, tapi kaleng itu sudah didesain khusus sehingga mendapatkan ukuran yang pas untuk 1 kilo. Makanya ini bahasanya wazni, timbangan. Lah, ritel itu seperti itu. Makanya ukuran air 2 kulah itu kalau kita bahasakan tadi itu 500 pun 1. Jadi air diceduk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sampai 500 menggunakan cedukan ritel itu. Itu baru dianggap 2 kulah itu. Atau gambarannya siwur lah, gayung itu 500 gayung. Tapi gayung yang ukuran ritel Baghdadi gitu. Ada dulu standarnya itu. Kalau sekarang masih dipakai atau enggak tahu. Sekarang kan timbangan digital atau timbangan berat itu.
Wabil masahati lan kelawan ukuran fil murabba'i ing dalem wadah persegi diraun iku sak dira warubuun lan seprapat tulan apane ambane wa ardon lan tulan apane dhuwure wa ardon lan ambane wa umkon lan jerone bidira ilyadi kelawan dirae tangan al mu'tadilati kang sedengan apa dira persegi seperti kulah. Wawil mudawari lan ing dalem wadah kang bunder jane orang bunder sih. Sebenarnya ini kayak tong, silinder, tong mudawar ini. Diraun utawa fil mudawari lan iku tetep ing dalem wadah mudawar, silinder, tong, diraun utawi sak dira min sairil jawanibi saking sekerine pira-pira arah bidira il adami kelawan dirae anak Adam. Wa diraani lan rong dira umkon apane jerone bidira in najjari kelawan dirae najjar. Nah, ini ada redaksi dira in najjar. Najjar itu tukang kayu. Wa utawi dira in najjar iku diraun sak dira warubuun lan seprapat. Kita hitung matematikanya, kita ke persegi dulu. Kubus 1 hasta umum biadi bidira ilyadil mu'tadilah itu 48 cm. 48 cm. Jika kubus itu ukurannya adalah diraun warubuun, maka ketemunya 60 cm. 60 cm panjang, 60 cm lebar, 60 cm tinggi. Nah, dikalikan itu ketemunya 2016 meter kubik meter persegi volume. Itu kalau air itu sama dengan 216 liter. Oke. Terus yang trapesium, silinder atau tong. Itu rumusnya kan pi kali r kuadrat kali tinggi. Oke. Jari-jarinya adalah 1 dirail adami berarti 48. Kedalamannya adalah diraani bidirain najjar. 1 dira najjar itu sama dengan diraun warubuun. Berarti 60 kali 2 diraani 2 dira berarti 60 kali 2 berarti ketemunya total 217 liter. Oke, itu kurang lebih itu segitu. Maksudnya gini, kalau kulai jenengan panjangnya 100 cm, lebarnya 20, tingginya 60, ya tinggal dikalikan. Kalau ketemunya lebih dari 216, maka termasuk kulatain gitu. Atau tongnya beda, jari-jarinya 80 tapi kedalamannya hanya 100, ya kalikan saja nanti ketemu. Jadi kita ambil ukuran airnya yaitu 216 liter. Itu kurang lebih kalau galon air mineral itu 20 liter, itu berarti 11 galon. 11 galon air mineral. Gitu aja. Oke. Wala tanajjasu. Wala tanajjasa ya tanajjasu. Wala tanajjasa lan ora dadi najis apa kullatamain rong kulai banyu. Rong kulai banyu iku walau ihtimalan lan senajan ana apa kullatamain iku ihtimalan bangsa ihtimal member-member
Ihtimal iku kaan syaka kaya yen toh mamang sapa wong fi ma'in ing dalem banyu. Abalagha ana toh tumeka apa mak. Abalagha ana toh tumeka apa mak huma ing kulatan amla utawa ora tumeka. Mamang. Wa in karena al aslu atau haroh. Mamang itu ya tidak masalah karena al aslu at toharoh. Maksudnya gini, kaan syaka fi ma'in abalaghuma amla itu kembali ke redaksi awal al aslu atau haroh, itu penjelasan di I'anatu Thalibin. Wa in tuyukinat lan senajan den yakini apa qillatuhu kidi emma qablu ing dalem sadurunge ihtimal. Jadi penjelasan di I'anah itu gini. Wa in tuyukinat qillatu qablu. Kalau kita pakai kaidah kan harusnya tidak seperti itu. Al yakin la yuzalu bisyak. Karena yakin tidak bisa dihilangkan oleh syak. Jadi jika kita ambil redaksi wa in tuyukinat itu mentah, berarti seharusnya redaksi ini tidak ada. Seharusnya karena yakin itu tidak bisa, yakin sedikitnya air itu tidak bisa dihilangkan sebab ihtimal air banyak. Kalau kita menggunakan kaidah al yakin la yuzalu bisyak. Tapi ternyata penjelasan di dalam I'anah itu tidak seperti itu. Penjelasan dalam I'anah itu begini. Yakin airnya sedikit. Yakin airnya sedikit. Terus ditambahi. Yakin airnya sedikit terus ditambahi. Lah setelah ditambahi iku ihtimal. Ini masih sedikit atau sudah banyak. Itu jadi wujudul ma' ba'da zida fihi, air yang sudah ditambah itu dia ragu apakah masih statusnya sedikit atau banyak. Makanya kaidahnya bukan kembali al yakin la yuzalu bisyak, tapi kaidahnya kembali ke al aslu atau haroh. Al aslu atau haroh. Itu menurut penjelasan I'anah. Walaupun saya sendiri masih agak bingung. Lah, wala tanat jasa kulatamain bimula koti najasin utawa bimula koti najasin sebab tumibane najis fihi ing dalem ma dengan ketentuan malam yataghayyar selagine ora owah apa mak bihi sebab najis. Wa ini stuhlikat lan senajan rusak apa najis apa najasatu najis fihi ing dalem mak. Fihi ing dalem mak. Kalau kita gambarkan dengan misalnya tipis sekali itu begini. Air 215 liter. Air 215 liter. Anggap saja statusnya mustakmal atau anggap saja statusnya mutanajis. Air berarti kan air sedikit kena najis menjadi najis. Ini contoh paling ekstrim istilahnya. 215 liter masuk ke dalam golongan air sedikit kena najis, berarti statusnya mutanajis. Oke.
Habis itu ditambahi air 1 siwur. Dan 1 siwur itu ihtimal air itu menjadi banyak, dan ihtimal air itu masih tetap status sedikit. Ini contoh paling ekstrim biar agak jelas penjelasannya. Wala yajibu lan ora wajib apa attaba'udu ngedohi min najasin saking najis fi ma'in ing dalem banyu kasirin kang akeh. Gambarane walau bala lamun nguyah sapa wong fil bahri ing dalem segara masalan ing kelawan umpamane fartafaat mongko munggah utawa muncrat minhu sangking baul apa rohwatun untuk fahia mongko utawi rohwah iku najisatun najis. Ketentuan rohwah najis iku intahak koko lamun nyoto apa annaha sak temene rohwah ana iku min ainin najasati saking kahanane najis. Nyoto yakin jelas bahwa rohwah yang muncrat itu adalah rohwah dari kencing, bukan rohwah dari laut. Itu jika jelas nyata. Au minal mutaghayyiri utawa banyu kang nyiprat mau, rohwah kang nyiprat mau saking banyu kang owah, saking perkara kang owah ahadu ausafihi apa salah sijine sifate banyu biha sebab najasah utawa sebab rohwah. Jadi air sing muncrat itu harus tahak koko, itu dari rohwah baul atau air yang berubah dari campuran baul, itu harus nyata. Wa ilalan lamun ora nyata fala mongko ora najis. Maka dari itu walau turihat lan lamun den cemplungake fihi ing dalem laut bahar apa ba'ratun kotoran garing fawaqat mongko tumiba min ajli tarhi saking arai cemplungan apa kotratun cipratan ala syai'in ing atase suwiji-wiji lam yunajjishu mongko ora najisake apa lam tunajjishu mongko ora najisake apa kotroh ing syai'. Nah, itu perbandingannya kan wong air kencing aja masih harus intahak koko. Air kencing kan cair kan. Ini apalagi teletong, kotoran yang sudah kering, makanya langsung dihukumi tidak menajiskan. Wayu najisulan najisake, wayu najisulan dadi najis apa qalilul ma'i kidie banyu. Wa huwa utawi qalilul ma'i kuma banyu dunal kullataini kang kurang sangka rong kulah. Ngono iku hae sulam yakun ing dalem sekira dinggon ora ana apa qalilul ma' iku waridan tumeka, artinya jika tidak disiramkan atau dialirkan, dikucurkan menjadi najis biwusuli najisin
sebab tumekane najis ilaihi maring kolil. Yura kang bisa ditingali apa najis bil basori kelawan peningal al mu'tadili kang sedengan normal. Ghairu ma'fuin halih sakliyane najis kang den ngapura apa anhu najis. Ghairu ma'fuin halih sakliyane kang den ngapura apa anhu najis fil ma'i ing dalem banyu. Najisnya tidak berupa najis yang dimaafkan pada air. Walau lan senajan ana apa najis makfuan iku den ngapura apa anhu najis fi sholati ing dalem salat. Kahwairihi status ini kahwairihi kaya liyane mak mirutobin bayane saking teles-teles wamaiin lan perkara kang cuwer minyak sirup dan lain-lain. Wa ing kasura lan senajan akeh apa rutop lan mae, karena mae itu tidak suci mensucikan, tidak berstatus mensucikan, maka dia walaupun banyak kulatain, maksudnya banyak sekali, itu jika terkena kotoran, terkena najis, maka dia statusnya najis karena dia tidak tohir mutohir. Jadi wa ing kasura ini sifat dari ma'e, bukan sifat dari qalilul ma'. Jadi untuk air sedikit itu ada dua ketentuan perihal pertemuannya dengan najis. Misalnya jika najisnya di lantai terus disiram dengan air sedikit, satu siwur, itu airnya, itu najisnya menjadi hilang, bekas air kencing tadi di lantai. Atau pakaian bayi yang kena kencing terus disiram dengan air satu siwur, itu pakaian menjadi suci. Lah itulah yang namanya status waridan, dialirkan. Itu berbeda dengan air satu ember. Air satu ember terus pakaian bayi yang kena kencing dimasukkan ke dalam ember, itu air satu ember semuanya najis. Ini status tidak warid. Kalau warid menjadi suci, kalau dicemplungkan menjadi najis. Itu perbedaannya seperti itu. La biwusuli maitatin, banyu sithik iku ora najis. La biwusuli maitatin, ora sebab tumekane batang. Lada makang ora ana jinise geteh iku maujud li jinsiha maring sepadane maitah. Sailun kang sailun kang mili-mili. Inda syakki udwin ing dalem nalikane bedah gautone minha sangking maitah. Kakrobin kaya dene kala jengking, wawazain lan cecak, wawazin lan cicak. Illa inta ghayyara kejaba lamun apa ma perkara asobathu kang mikenani apa akrob wawaza'a ing ma. Walau yasiron, walau lan senajan ana apa taghayyur iku yasiron kidik. Jadi walau yasiron itu walau kana yasiron, asalnya seperti itu. Wahina idin mongko ing dalem semangsane iki taghayyara ma sobadhu yan jusu dadi najis apa maul qalil. Ya ini enggak maul qalil aja kan. Pokoknya kalau status taghayyara itu qalil kasir sama saja. Cuman kalau qalil
itu dengan sendirinya tidak najis karena adanya bangkai kalajengking dan bangkai cicak. Karena di kalajengking dan cicak itu tidak punya darah. Itu ketentuan ulama seperti itu. Kecuali saking lamanya cicak itu merubah air tersebut. Saking lamanya bangkai di situ. La sarotonin ora kok piting wadifdain lan kodok. Bayang jusu mongko dadi najis apa banyu kolil bihima sebab batang saroton lan batang kodok. Khilafan ngono iku nulayani li jam'in maring segolongane ulama. Khilafan di sini untuk yang memasukkan saroton sebagai hewan laut yang mana batangnya, bangkainya itu masih termasuk bangkai laut seperti ikan. Itu khilafnya letaknya di situ. Kalau kepiting itu dianggap hewan laut, bagian air, maka bangkainya tidak menajiskan asalkan kotorannya tidak keluar. Karena status saroton difda itu masih khilaf. Khilafnya itu di dalam khilaf tersebut. Yang menganggap saroton difda itu haram, bukan bagian dari hewan air, maka bangkainya itu termasuk bangkai air. Itu satu khilafnya di situ. Khilaf yang kedua, saroton dan difda itu dianggap, ada yang menganggap bagian dari lada masailun, dan ada yang menganggap itu yada masailun. Khilafnya ada dua sisi. Wala bimaitaten lan ora dadi najis apa banyu sebab batang. Labi wusuli maitaten wala bimaitaten lan ora dadi najis apa banyu sebab batang. Kana kang ana apa nasuha tukule maitah iku minal mai saking banyu kal alaki kaya dene lintah. Makanya tadi khilafnya saroton difda itu ada dua sisi. Karena yaitu kalau alak lintah itu mati di dalam air sedikit ya tidak apa-apa, seperti ikan juga. Asalkan bagian dalamnya kotorannya tidak sampai keluar, itu kasus lain. Walau turiho lan lamun den cemplungake fihi ing dalem banyu sithik apa maitatun batang mindalika saking mengkono-mengkono apa iku cecak, akrab, kalajengking, lintah, iwak kabeh najasa mongko dadi najis apa banyu. Wa ing kana lan senajan ana sapa atorihu wong kang nyemplungake ana iku ghaira mukallafin durung mukallaf. Wala asara lan ora ana nglabeti iku maujud, ora dadi pertimbangan litarkhil hayyi maring nglebokake kewan urip, cecak urip, terus akrab hidup, lintah hidup, ikan hidup, mutlakon halih mutlak. Tidak masalah maksudnya. Yang dibasalahkan itu kalau sudah menjadi bangkai. Nah, ini lebih lanjut. Wahtarolan mileh sapa kasiruna golongane akeh ulama min aimmatina saking imam-imam kita. Banyak imam kita dari madhab Syafi'i memilih madhab Malikin ing madhab Imam Malik.
milih annal ma'a sak temene banyu layang jusu iku ora dadi najis apa ma mutlakon halih mutlak baik statusnya sedikit atau banyak illa bitaghayyuri kejaba kelawan wah. Banyak ulama kita Imam Syafi'iyah yang mengikuti pendapat Imam Malik bahwa sesungguhnya air tidak menjadi najis baik sedikit atau banyak kecuali sebab berubah. Wal jari karokidin, air mengalir iku karokidin kaya dene air kang meneng. Oke. Itu belot, istilahnya belot. Sebenarnya enggak belot-belot amat. Karena wafil qadimi lan iku tetep ing dalem kaul qadim layan jusu ora dadi najis apa qaliluhu sithike banyu bila taghayyurin kelawan tanpa owah. Enggak belot-belot amat karena dulu sebelum pindah ke Mesir, Imam Syafi'i juga mengatakan layan jusu qaliluhu bila taghayyur. La wa huwa utawi teks yang ada di qaul qadim tersebut iku madhabu Malikin, madhab Imam Malik. Gitu. Ya seperti penjelasan di atas kemarin bahwa status air itu dari Imam Malik dan Imam Syafi'i itu berbeda dalam sisi sedikit banyaknya. Ternyata Imam Syafi'i juga pernah sebelum pindah ke Mesir menukil pendapat gurunya Imam Malik bahwa layan jusu qaliluhu bila taghayyur, dan pendapat ini diikuti banyak ulama Syafi'iyah. Gitu ceritanya. Walaupun di dalam kaul jadid berubah lagi. Lah boleh ndak ngikuti? Boleh saja. Maksudnya dalam keadaan normal boleh ndak? Waduh, kalau itu ya boleh saja, tetap boleh saja. Karena al-ijtihadu la yang kudu bil ijtihad. Ijtihad itu tidak bisa dibatalkan dengan ijtihad yang baru, kecuali ijtihad pertama benar-benar keliru. Ini kan yang pertama ngikuti gurunya. Lah masalahnya nanti bukan dari sisi situ. Masalahnya nanti dalam pembahasan air ikut madhab Maliki, dalam wudunya prakteknya ikut madhab Syafi'i. Lah masalahnya di situ. Boleh ndak? Kalau itu basul masail dulu, jangan saya yang jawab, repot. Jangan saya yang komentar, repot nanti. Kamu aja yang komentar. Wudunya airnya, standar air itu pakai madhab Maliki atau qaul qadimnya Imam Syafi'i, tapi cara wudunya, cara mandinya pakai madhab Imam Syafi'i. Wah, monggo pripun kalau niku. Qala dawuh sapa Imam Nawawi fil Majmu' ing dalam kitab Majmu'. Status dhuwur kabeh iku sawaun padha uga kanat ana apa najasatu najis iatan iku coer au jamidatan utawa jamid. Oke, kalau menurut jenengan sawaung kanat itu masuk pembahasan wahtaro kasiruna min a'immatina ila akhirih, ataukah masuk dalam pembahasan najis-najis di atas yang dibahas masuk ke dalam khususon kaul jadidnya Imam Syafi'i? Gimana? Sawaun kanat ini, najasah ini distatuskan yang ihtaro kasirun atau yang di atasnya? Ya monggo buka aja di ianahnya.
Wal mau tawi banyu alkohol kang gedhe ida tanajasa iku ing dalem nalikane kena najis apa maul qalil ya duru iku bisa suci. Ya duru mongko suci apa mak bibuluhihi kelawan tumekane mak kulatane ing rong kulah. Walau lan senajan ana apa kasus model bibuluhihi iku bimain kelawan banyu mutanajisen kang najis. Khaisula taghayyara sekira digon ora ngowahake apa mau najisin khaisula taghayyara sekira digon ora dadi owah apa mak bihi sebab mau najisin. Jadi dalam madhab Syafi'i itu air sedikit najis itu bisa menjadi suci sebab menjadi air banyak. Gini, kamu punya kulah besar, kebetulan airnya sedikit, terus kena kencing najis. Ya hidupkan saja kerannya. Nanti kalau airnya sudah menjadi 2 kulah, dengan sendirinya air tersebut menjadi najis. Atau pakai contoh ekstrim saja, air kurang dari 2 kulah najis. Setelah itu diberi tambahan air najis juga. Air kena air kencing atau apa itu najis. Ditambahkan, airnya menjadi lebih dari 2 kulah. Itu menjadi suci jika hasil penambahan tersebut tidak merubah sifat, warna dan bau air. Wal kasiru tai banyu akeh ya duru iku bisa suci apa kasir bisa walitaghayurihi kelawan ilange perubahane binafsi kelawan awak dhewene kasir au bimain utawa kelawan banyu zida kang den tambahake apa ma alaihi ngatasé kasir au nukisa utawa den kurangian hu saking mak wakana lan ana apa albaki sekerine iku kasiron kasir. Ini kalau air sudah banyak penak. Gitu dulu, tetap ngaji walaupun minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.